cîhanê îro tê birêvebirin ji aliyê sîstema sîstema kapîtalîzmê û sîstema îştîrakî de û her sîstemeke û her sîstemeke li gorî berjewendiyên xwe xwe gel birêve dibe. Lê Rêber Apo xwest ku bi rengekî cuda û sîstemeke demokratîk civakekê ava bike û birêve û birêve bibe. Dûrî xwesteka her du sîstemê berê û ji ber ku hêzên ku li cîhanê birêve dibin sîstema netewa demokratîk ya ku ji felsefeya Rêber Apo xeter dîtin ji lewra dest bi komployeke navnetewî kir. إلى الرأي العام أيتها الرفيقات أيها الرفاق أيها الوطنيون الشرفاء، يصادف اليوم ذكرى بداية المؤامرة الدنيئة والتي أريد من خلالها ضرب تطلعات الشعب الكردي في الحياة الحرة الكريمة. هذا الشعب الذي منع حتى التحدث بلغته الأم وفرض عليه سياسة الصهر من أجل كسر إرادته الساعية نحو التحرر والانعتاق من الظلم والاستبداد. أيها الأخوة، أيتها الرفيقات، أيها الرفاق، نستذكر اليوم المؤامرة الدولية على القائد عبد الله أوجلان. هم لم يقصدوا شخص القائد أوجلان بتلك المؤامرة، إنما قصدوا ذلك الفكر الديمقراطي المتقدم الذي كان من أجل حرية الشعوب وكرامتها. Ser gelê Rêberê Însanetiyê, Rêberê Gelê Azadîxwaz Rêber Ocalan hat kirin, ji bo vîna vîna gelê azad di şexsiyeta Rêber Apo de bişkînin. Lê wan nizanîbû ku bi hezaran, bi milyonan ji dû vê şopê navegerin. Wan nizanîbû ku kesê ku şehîd dayî wê li dû şopa şehîdê xwe bi.